Wah, Allahu Robbi. Udah ngambek ngeres lagi aja. Kemarin perasaan udah gue sapuin, ini udah ambak-ambakan lagi aja. Si Leha, tenggorokan kering banget ini. Minta kopi ah. Kalau udah begini, ntar bikin jomberan pada mampet ini. Kalau hujan, banjir, rumah kelelep. Siapa yang mau disalahin? Kalau bukan kita dewek yang buang sampah sembarangan. Orang mah benahin, kumpulin, bagaimana kek, biar kagak banyak gawean. Leha rajin bener sih. Kalau bukan gue yang gawean, siapa lagi, Mot? Mot. Udah cocok banget ini mah. Jadi apaan? Jadi tukang keruk sampah. Buset. Mau beneran kayak gue mah jadi giduan. Biduan, biduan. Ya itu Sayang maksud banget gua. jadi orang. Sini lu. Oh, enggak lama-lamain gawean gua aja lu. Leha, numpang ngopi dong. Boleh ngopi, tapi lu tolongin gua ya. Ngapain? Buangin sampah nih di ujung kampung sono no. Ntar pulangnya lu bawa kue ya. Ya kue mah buset, gampang. Bakal timpalan lu ngopi. Iya. Udah sana buang deh, dibuang dulu ya. Emang ada tempat sampah sono? Ada, lu jangan buangin, jangan di depan rumah orang, nggak boleh. Tong sampah sono ada ya. Iya, udah bikinin. Tenang udah. Jangan lupa ya bawa kue. Sip, tenang bae Leha mah. Sap-sip aja tuh bocah kayak punya duit baik. Coba ntar gue liatin. Yo, ngapain lu? Lagi tidur. Tawan gue lagi minum es. Marah bener lu. Gua tanya begitu. Kalau minum es mah, lu kudu jalan dulu biar nikmat. Lu kan capek. Jadi minumnya seger. Udah taruh sini, gua Lah, jagain gua es lu. ngapain ke sono? Nih, buang sampah. Nih taruh sini esnya, gua jagain. Udah, terlalu minum lagi kemarin. Agak, kemarin mah gua kilap. Gledek. Gledek. Segala kilap lu. Udah mana sini sampahnya? Nih. Rese bener lu. Marah-marah bae lu. Si Dado belum bener. Gua tuh si polos banget. Kayak air kobokan. Aduh. Mot, si Dado lu mau diminum aja. Saya cuma mastiin doang kok, ini es anget apa dingin. Ngeles aja lu, kayak bajai. Ih, Ya, sini ah. kok boleh ngutang makanan? Enak aja lu, mau ngutang lu. Warung gua udah penuh sama kutang. Kutang. Utang maksudnya, Mot. Iya, boleh ya? Enggak boleh. Udah ah, lu mah. Awas nih punya si Dado jangan diminum ya. Gua liatin lu. Sombong amat. Harusnya semua tuh semua sampah gua. Woi, Dado. Eh bang, Apaan itu? kue dong. Kue, enak kagak? Enak lah, masih baru mateng ini. Bagi gua sini lah. Bagi beli. Set. Gimana bagi lu? Yaudah sini gua beli dah. Nih, 10.000. 20.000 kurang, kue enak ini mah. Buset, mata duitan banget di bocah. Jadi Dado, Ya juragan. atau kue lu beliin gue yang bayarin. Nih, gue bayar 50.000. Ini gua mah. baru Tuh. dilepas nih. Tuh, gue mau orang kaya, gue mah. Atau lu mau orang kismin. Hai, deh lu, deh lu. Mata duitan banget lu dong. Rese bener. Lah duit tuh kurang bang. Sial banget lu. Ah. Toyor bae lu. Bungkusan apaan ini? Lah, kayak kue. Lumayan, nemu kue buat ngopi di rumah Leha. Aduh, ke bawah. Aduh, gurih amat ini kencing ini. Aduh. Tukang sayur kemana lewatnya ini, dari tadi gue tungguin kagak datang-datang. Biasanya jam segini udah lewat. Siang lagi aja nih mah gue masak nungguin dia baik kagak datang-datang gitu. Ntar aja kalau orang udah begawe aja lewat nggak ketahuan. Ditungguin aja sampai gawe gini belum lewat-lewat. Duh, itu Leha ada di mari. Ini kali yang namanya jodoh. Ada mulu aki-aki di mana aja. Ngapain sih? Atuh, lihat kue juragan nggak di sini? Kue apaan, Bang? Ya, atuh kue buat Leha. Atuh Leha kalau udah makan mah tuh nggak apa-apa, tuh juragan ikhlas. Lah makan kue apaan sih Bang? Dari tadi Leha di sini kagak ada makan apa-apaan. Angin yang Leha makan mah. Yo atuh yang bener Leha. Kue apaan? Ya, kue Bentukannya buat juga Leha. kayak gimana Leha kagak tahu. Alah. Ah, mau pulang. Yo, atuh Leha. Yo. Atuh siapa ini yang makan kue gua di sini nih, bawa kabur ini. Alah. Yo, atuh menjadi lama tuh bocah. Sial banget. Minum es. Minum. Kayak bocah minumnya es. Lah emang apa sombong bener lu? Lah ngopi minumnya mah. Kayak bocah ingusan lu baru kemarin minum es. Sial banget. Pok, Pak Indun. Ya, Dok. Berapa, Pok? 5.000 sini. Murah bener sih 5.000. Ah, harus menggal 5.000 juga lu terima ngutang. Sok lu kayak punya duit aja. Tahu. 5.000 mencer, Bang. Udah buru sini. Sombong amat ya. Tenang aja. Ntar ujung-ujungnya ngutang. Tuh. Yo, atuh ini duit gua, Dok. Lah kan tadi udah beliin kue, Bang. Yo, atuh kuenya hilang. Gimana? Yo, itu mah duit harus pulang ke gua lagi. Syukurin. Mampus lu. Makanya lu. lu jangan pelit jadi orang. Lu jadi bayar nggak, Dok? Ngutang dulu, Pok. Ya, lu mah jadi perjaka lu ngutang mulu. Gua bilang juga apa, Udah ujung-ujungnya orang ngutang kan. Ih. Udah pasti. Dia mau ujung-ujungnya ngutang. Ngutang mulu. Ah. Ngopi nih. Nih, ngopi nih. Ya. Parah bener. Enak buat kopinya. Enak. Kayak ada jelinya. Kopi apaan ini Leha? Ini kopi Cingete kemarin 3 hari ngopi belum dihabisin. Ya bayarnya ada elu, ya gua kasih be elu. Buset, 3 hari. Iya, tapi nggak basi sih orang gua cium. Nggak basi gua ciumnya, jadi ada elu ya gua kasih elu. Mu sayur sop basi. Jo, baju buset. Sikat WC, dari kongko dia sama si Leha. Menjadi amat. Deh, najis gua mah. Itu bungkusan lu kempit aja. Iya nih kue. Ya, itu nih kue gua tadi. Lu layangan muter lu, ngaku-ngaku aja lu. Atau nih ketinggalan kucing lu kiranya ngambil. Gua boleh beli. Ngakuin aja lu. Beli di mana? Tadi itu kue siapa? Kue saya. Ya, atuh ini kue buat Leha. Ya, kue gua. Ya, atuh gimana lu? Itu kue gua ini mah. Yo, atuh boleh gua beli, nggak mau. Ya, punya saya. Ya, atuh kue gua. Ya, orang punya saya. Atuh gua boleh beli masih dado tadi. Hah? Itu mah sampah tadi yang gua suruh lu buang, Mot. Ngapa lu bawa lagi kemari? Berarti lu ngerjain gua ini mah. Ya, atuh gua dikerjain masih dado nih bocor menjadi lah, bocor. Buset. Oh, sampah lu Woi, bawa mulu. ya, atuh jadi lu buka gua dibuka sama sampah. Itu bocah. Lah, gua lagi yang gawein ini sampah. Gua yang nyuruh buang sampah, gua lagi yang gawein ini mah. Ampun dah gua. Si kemot, gua yang nyuruh, gua juga yang gawein. Mana banyak banget lagi nih sampah.